Maa^laa^ki, Loz Ging-Sou taux naaiv Maa^laa^ki jomc mi'aqv. 1300 naaiv yie fiev daaih oc. 82 wuov pin sou, Maa^laa^ki, biux mengh waac. Maa^laa^ki Sou se Yesu maiv gaengh cuotv seix 500 caux 400 hnyangx mbu'ndongx, dongh aengx cuotv ceix liuz yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv nqa'haav nyei ziangh hoc fiev daaih. Gauh longc jienv jiex Maa^laa^ki oix heuc sai mienh caux zuangx baeqc fingx ziepc zuoqv nyei caux Tin-Hungh aengx siang-liepc nzunc ngaengc waac, buatc duqv mengh nyei Tin-Hungh nyei mienh zoux maiv puix Tin-Hungh yaac bungx huaang zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Sai mienh caux baeqc fingx pienx Tin-Hungh maiv fongc horc, horpc zuqc fongc horc ziec nyei ga'naaiv, yaac maiv ziux Tin-Hungh njaaux nyei waac yiem mv baac Ziouv oix daaih siemv zuiz, fioux ninh nyei mienh cing-nzengc daaih, yaac oix paaiv dauh ninh nyei douc fienx mienh mingh ndaangc liuc leiz ziangx jauv aengx zunh ninh nyei ngaengc waac. Sou gorngv, da'1 zaang, da'1 yiemc, da'2 zaang, 16 yiemc. I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Da'2 zaang, 17 yiemc, da'4 zaang, da'6 yiemc. Tin-Hungh siemv zuiz yaac korv-lienh mienh. Naaiv Maa^laa^ki Sou. Tin-Hungh ninh oix siemv zuiz, mv baac ninh yaac maaih hnyouv korv-lienh oc. Cuotv liuz mv zeiz Tin-Hungh, ninh ganh nyungc zienh mv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mv baac Tin-Hungh ninh korv-lienh, ninh yaac siemv zuiz se weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv, mbuo zoux zuiz camv haic. Ninh oix siemv zuiz, mv baac Tin-Hungh ninh korv-lienh gorx mbuo, ninh hnamv gorx mbuo, ninh hnyouv ndaauv gorx bun mbuo. Ninh oix dingc zuiz mv baac ninh hnyouv yaac korv-lienh nyei, weic zuqc mbuo mv muangx waac zoux zuiz daaih. Ninh oix zuqc dingc mbuo nyei zuiz, mv baac ninh aengx maaih hnyouv korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, tengx mbuo oc. Naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei waac gengh longx gau, tengx duqv mbuo gau. Maa^laa^ki Sou naaiv se Loz Ging-Sou nzengc jomc wuov buonv aqv, bieqc Siang-Ging-Sou. Gorngv duqv waac hniev nyei njaaux taux mbuo, bun mbuo hiuv duqv oc.